Our scripture reading this morning is from the Old Testament, so we have provided a printed copy there for you. I hope each one got one little sheet there. Exodus, 3rd chapter, 10 verses. And I'll read it in English. Then I'm going to ask put this on if you would read it in Japanese then, after I read it in English. Exodus 3, 1 to 10. Now Moses was pasturing the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the west side of the wilderness and came to Horeb, the mountain of God. The angel of the Lord appeared to him in a blazing fire from the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush was burning with fire, yet the bush was not consumed. So Moses said, I must turn aside now and see this marvelous sight, why the bush is not burned up. When the Lord saw that he turned aside to look, God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. He said, Here I am. Then God said, Do not come near here. Remove your sandals from your feet, for the place in which you're standing is holy ground. He said also, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look at God. The Lord said, I have surely seen the affliction of my people who are in Egypt, and have given heed to their cry because of their taskmasters, for I'm aware of their suffering. So I have come down to deliver them from the power of the Egyptians, and bring them up with milk, and bring them up from that land to a good and spacious land, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanite and the Hittite and the Amorite and the Perizzite and the Hivite and the Jebusite. Now behold, the cry of the sons of Israel has come to me. Furthermore, I have seen the oppression with which the Egyptians are oppressing them. Therefore, come now, and I will send you to Pharaoh, so that you may bring my people, the sons of Israel, out of Egypt. Yeah. 出エジプト記3章1から10節。モーゼはミディアンの妻子で彼の舅イテロの羊を飼っていた。彼はその群れを荒野の西側に追っていき、神の山ホレブにやってきた。すると主の使いが彼に現れた。芝の中の火の炎の中であった。よく見ると火で燃えていたのに芝は焼き付きなかった。モーゼは言った。なぜ芝が燃えていかないのか。あちらへ行ってこの大いなる光景を見ることにしよう。主は彼が横切って見に来るのをご覧になった。神は芝の中から彼を呼び、モーゼ、モーゼと仰せられた。彼は、はい、ここにおりますと答えた。神は仰せられた。ここに近づいてはいけない。あなたの足の靴を脱ぎ、あなたの立っている場所は聖なる地である。また仰せられた。私はあなたの父の神、アブラハムの神、イサクの神、ヤコブの神である。モーゼは神を仰ぎ見ることを恐れて顔を隠した。主は仰せられた。私はエジプトにいる私の民の悩みを確かに見、おい使う者の前の彼らの叫びを聞いた。私は彼らの痛みを知っている。私が下ってきたのは彼らをエジプトの手から救い出し、その地から広い良い地、乳と蜜の流れる地、カナン人、
ヘテ人、エモリ人、ペリジ人、ヒビ人、エブス人のいるところに彼らを登らせるためだ。見よ、今こそイスラエル人の叫びは私に届いた。私はまたエジプトが彼らを虐げているその虐げを見た。今行け、私はあなたをパロのもとに使わそう。私の民イスラエル人をエジプトから連れ出せ。So far we read in his word. After watching comes the joy of faith. Now, Father, may the words of my mouth and Dr. Watching's mouth, meditations and the thoughts of all of our hearts be acceptable to you, we pray in Jesus' name. Amen. Now, when you read the life of Moses, you see it naturally divides into three parts. モーセの生涯を読むとき、3つの部分に分けられることがお分かりだと思います。His first 40 years when he was raised as the son of an Egyptian princess. Of course, as her son, he had everything. 最初の40年間はエジプトの王女の息子として育てられ、もちろん王女の子供として何不自由なく暮らしておりました。But his second 40 years was as a Midianite shepherd, a foreigner who not only had to do everything for himself, but he also held a job that he had been taught to despise. 次の40年間はミディアンの羊飼い、外国人として自分のためにはどんな仕事でもせねばならず、またそれは軽蔑すべき卑しい仕事と教えられていたものでした。And finally, his third 40 years was as a leader of Israel. そして第3番目の40年間はイスラエルのリーダーとしての人生でした。So as we look at Exodus 3 today, Moses has finished his second 40 years. ところで本日の聖書箇所、出エジプト記の3章では2番目の40年を終えたところでした。And it's at this time that he receives a call from God, a call commissioning to lead Israel out of Egypt. その時彼は神様からの呼び声を聞きますが、それはイスラエルの民をエジプトから導き出せという命令の声でした。You know, sometimes God calls his servants when they're young to do the work he's planned for them. 神様はご自分のしもべを若い時期に神様の仕事に呼び出される時もあるのですが、 But there are other times when he may call them later in life. しかし人生のずっと後になって神様からの召しがある時もあるのです。It was that way with Moses when he was born to be Israel's deliverer. And yet God didn't say a word to him about it until he was nearly 80 years old. 神様がモーセをイスラエルを解放するように生まれさせられたのですが、80歳近くになるまでそのことについては何も言われたことがなかったのでした。Up until this time, he'd been tending sheep. その時までモーセは羊を飼う仕事をしておりました。Now, this might not have been the best use of his abilities and his education. それまでモーセが受けた教育や能力を生かすベストな仕事ではなかったかもしれなかったのですが、But he did it. And as he did it, he learned, among other things, things that would build his character. しかしモーセはそれをしてあることを学びました。それはモーセの性格を育成したのでした。I think we can say that Moses had no thoughts about his future. モーセはその先に何が待っているのか想像だにしなかったろうと思います。It seems he was content to live and maybe die as a shepherd. モーセは羊飼いとして生き死ぬことに満足しておったようです。I think one of the things he learned, and we must learn, is that there's no work too low. No work too low if God has placed us in it. もし神様が私たちをそこに据えられたのであれば、どんな仕事も低い、卑しいことはないとモーセに、また私たちにも教えてくださっているのだと思います。Even though we may not feel that we're being used to the greatest of our ability, maybe still we're being used by God. たとえそれが自分の能力を最大限に生かしているとは思われなくとも、
神様が私たちをお持ちくださっていることに変わりはないのです。 So again, what was Moses doing when he was honored with this vision? それではモーセがこの幻を見る栄誉を与えられた時、モーセは何をしていましたか？ Moses was tending sheep. モーセは羊の世話をしていたのです。 Sheep. メンテとなく羊。 But you know, one day, he was tending those sheep. He saw something he had never seen before. しかしある日モーセが羊の世話をしていると、それまで目にしたことのない光景を目にしたのでした。 He saw a bush burning. 芝が燃えているのを見た。 Now that wasn't so unusual, except that as this bush burned, it didn't burn up, it didn't consume itself. それはそれほど不思議ではなかったかもしれませんが、その芝は燃え尽きることがなかった点を除いては。 Now I don't know about you, but if I looked out that window and saw those bushes burning and not burning up, not being consumed, I'd be kind of amazed. ところであなた方はどう思われるか存じませんが、少なくとも芝が燃えていながら燃え尽きることがないの。 So Moses said to himself, 不思議な光景と思われたでしょう。 "This is amazing. Why isn't this bush burning up? I must go see." そこでモーセは独り言を言いました。これは不思議だ。どうしてあの芝は燃え尽きないだろうか。そば行ってみなければならない。 Moses was curious. モーセは好奇心に駆られたのでした。 But then something else happened. しかしその時、あること、別のことが起きたのです。 God's voice called to him out of the middle of that burning bush and said, "Moses, Moses." 燃え盛る炎の間から神様の声が、モーセよ、モーセよと呼びかけられたのです。 Imagine. God called to him. He called him by name, Moses. ご想像ください。神様がモーセを名前で呼ばれたのです。 How many of you know that God knows all of our names? あなた方のうち何人の人が神様は我々一人一人の名前をすべてご存知だと知っておられましたか？ Knows he's Harumitsu. Exodus 33:12 tells us he knows all our names. 出エジプト記33章では神様は我々一人一人の名前をすべてご存知だという。 Now imagine that. Imagine the fellowship, the relationship that we have with him. 神様が一人一人の名前を呼んで親しく接してくださるのをご想像ください。 You know, some people would pray, Dr. Wachi, some people would pray and say, "Almighty God, sovereign of the universe, and you don't know me." We don't say that. ある We 人 say, 々は宇宙の全能なる神様は私のことを知らないかもしれないですがと言ってご存じないかもしれないからと言って祈るかもしれません。 we pray as Jesus taught us to pray. Our Father who art in heaven. しかしイエス様が私たちにこのように祈れと教えてください。私天に増します我らの父よというふうに祈るように。 Because Father knows the names of his children. この父なる神様は自分の子供である子供たちの名前を一人一人知っております。 Never forget, child of God, that in his eyes you're important. He even knows your name. 神様はあなたを名前でご存知のほど神様のから見てあなたは重要であることを決して忘れてはなりません。 Now, hearing this gracious invitation, verse 4 says Moses responded immediately. この神様からの恵み深い招きに第4節でモーセは直ちに答えております。 Listen to his response. モーセの答えをお聞きください。 Moses said, "Here I am. はい、ここにおりますと答えたので Here I am, ready to do what you asked me to do." す。ここに私はおります。何でも神様のおっしゃる仕事をいたしますと答えたのです。 Well, God had something for Moses to do. 神様にはモーセにさせたいある仕事が終わりでした。 But for him to be able to do it, he needed a commission from the Lord.
しかしそれをすることができるようになるためには主なる神様からのコミッション、命令が必要でした。 Before he could be commissioned, Moses needed to know more about God. しかしそのコミッションを受ける前にモーセは神様についてもう少しよく知る必要がありました。 And so in verses 5 through 9, we find that he learns a lot more about God. そこで第5節から9節までにあるようにモーセは神様についてよりよく知ることになりました。 Moses learns. モーセは次のことを学びました。 Verse 5, that he's a holy God. 神様は聖なるお方である。 In verse 6, that he's the God of history. 歴史の神である。6節。 In verse 7, that he's the God of heart. He's sensitive to the needs of his people. 心を守る神様であり、ご自分の民の必要をセンシティブに感じてくださる神様です。7節。 And he's the God who can help. He can deliver. Verse 8. また神様は助けてくださり、解放してくださるお方です。8節。 Let's look at those 4 attributes of God. では神様についてのこれら4つのご性質を見ていきましょう。 First, verse 4, he's holy. 第1番目に4節にあるように神様は聖なるお方です。 God taught Moses a lesson about being too familiar, about being disrespectful in approaching him. 神様はモーセがそばへ来るときに慣れ慣れしくしすぎないように注意されました。 God told Moses that he was to draw near to him, but not too near. 神様はモーセにそばに来るように命じられたのですが、霊を失するほど慣れ慣れしくそばに来るのをお許しにならなかったのです。 We need to remember that. 私たちもそれを忘れてはなりません。 You know, this past week, Dr. Wachi, a man came in here, and in the conversation he said, "The man upstairs." 先週ある男の人がこのチャペルに来られましたが、その人は、上の階にいるあの人と言いました。 Now, you can say that if it's your husband you're talking about. それは自分の、結婚した相手のことを言うにはいいかもしれません。 But not God. しかし神様についてはそういう言い方はできません。 He's not the man upstairs. 神様は会場にいるあの男というような呼び方をされる方ではありません。 He's God. 神様です。 He's Elohim, the strongest strong one. 神様はそのことがますます強く分かっています。 He's Jehovah, the I am, the self-existent. 私はあってあるというエホバの時代の神様です。 We need to be satisfied with his presence, but we also have to understand that there's great distance between us and God. 私たちは神様のご臨在に満足すべきですが、神様と我々の間には非常に大きな隔たりがあることもまた理解せねばなりません。 Moses was told to respect and to express his reverence. モーセは恐れと尊敬の念を表すように命じられました。 God said, "Don't come any closer. Take off your sandals, because you're standing on holy ground." 神様は言われました。それ以上そばに来てはならない。履物を脱ぎなさい。あなたの立っている場所は聖なる土地だからである。 Yes, we need to approach God boldly as we come to him in prayer. そうです。確かに神様の御前に大胆に近づく必要があります。 He told us that in the book of Hebrews. 祈りの中で神様に近づくときはヘブル書でそのように言っておられますから。 But that doesn't mean we can approach him disrespectfully. しかしだからといって尊敬の念を失って近寄ってはならないのです。 I'm afraid many church worship services today have lost sight of this. 今日残念ながら多くの教会の礼拝がこの視点を失っていると考えざるを得ないのです。 When we come to the chapel to worship, we should not come casually. チャペルの礼拝に来るとき、カジュアルな気持ちで来てはいけません。 We should come on time and as an invited guest, we come before a king. 王様の前に招かれた客が時間を守ってくるように来なければなりません。 Take time to be holy, the old hymn says to us. 昔の賛美歌を教えているように、聖なるためには時間をかけてください。 That's good advice.
良いアドバイスです。 Second, in verse 6, notice that he's the God of history. 第2番目に6節にあるように、神様は歴史の神様であることに注目してください。He said to Moses, I'm the God of your father, 神はモーセに言われた。私はあなたの父の神である。 the God of your father Abraham, あなたの父アブラハムの神である。 the God of your father Jacob, あなたの父イサクの神である。ヤコブである。 the God of your father Isaac. あなたの父イサクの神である。 Notice, God wasn't telling Moses he was the God his ancestors worshipped while they were living. 注目してください。神様はそれらモーセの祖先たちが生きている間礼拝していた神様であっただけではなく、 You hear what I said? He didn't say he was the God of their ancestors. 先祖たちの神様であったと過去形では言っていません。 God is telling him he is the God 神 that 様 his ancestors worship even today. 神様は今でも現在でも礼拝されている唯一の神様であると言っておられるのです。 Jesus tells us that in the Gospel of Luke. ルカによる福音書でイエス様はそのことを言っておられます。 He says, now he is not the God of the dead, but of the living. イエスは言われた。神は死んだ者の神ではなく生きている者の神なのだ。 Abraham was dead, and yet Moses is told God is today the God of Abraham. アブラハムは死んだ。しかし神はモーセに言われた。私は現在でもアブラハムの神であると。 You see what he says? その意味がお分かりでしょうか。 Abraham's soul lives in full relationship with God. アブラハムの魂は神様とフルな関係に、十分な関係によって生きているのです。 My mother, my father, their souls live in full relationship with God. 私の父親や母親の魂は神様と十分な関係によって生きているのです。 This was the promise made to Moses' fathers, これはモーセの that God would be their God forever. これはモーセの先祖たちに神様が与えられた御約束であり、神様は永遠に彼ら、私たちの神様でくださるという御約束です。 So Moses learns that he's the God of history. History past, history present, and history future. History that will be. このように神様は過去の歴史でも神様であり、現在の歴史でも神様であり、そして未来の歴史でも神様であり続けられるのです。 If you look at the last part of verse 6, you'll see what kind of impression that truth made on Moses. 第6節の終わりの部分を見て、その真実がモーセにどのような印象を与えたかをご覧ください。 Because when Moses heard this, he covered his face because he was afraid to look at God. モーセがこれを聞いたとき、彼は神を見ることを恐れて顔を覆ったとあります。 He wasn't afraid of looking at the burning bush until he realized that God was in it. モーセは芝が燃え盛っているのを見ても恐れなかったのですが、その芝の間に神様がおられるのを知って恐れたのです。 Now he knew. He wasn't just filled with humility. He was filled also with reverence and godly fear. 今やモーセはそれを知ったので、単なるへりくだりの念だけではなく、恐れ敬いの念から神様を恐れる気持ちで満たされたのです。 Of course, we should revere and respect, worship our God, and have a godly fear of Him. もちろん私たちも神様を恐れ敬い、神様を恐れる尊敬の念を持つべきです。 And that reverence should grow in our lives as we experience evidences of His love and grace in our lives. そしてその恐れ敬う気持ちは人生の中で神様の愛と恵みの証を体験するに従って育成されていくべきなのです。 Moses had taken off his sandals as he learned of God's holiness. 神様の聖なることを学んだモーセは履物を脱ぎました。 And he had hidden his face from God after being told about God's place in history. そして歴史の中での神様の永遠の地位を学んだとき、モーセは恐れから自分の顔を覆いました。 But there was still more to learn. しかし学びはさらに続くのでした。 In verse 7, look at
God tells him that he's also the God of heart. 第7節で神様はモーセにご自分が優しい心の持ち主の神様であると告げられたのです。The God of Moses is sensitive and he cares for the needs of his people. モーセの神は言われました。ご自分の民の必要を聞き、それを心に留められたと。Listen, お聞きください。God speaking, I have certainly seen the oppression of my people who are in Egypt. 私はエジプトにいる私の民の苦しみをつぶさに見た。He doesn't just say, I have seen. No, he says, I have certainly seen and considered the matter. 神様はただご覧になったとは言われませんでした。確かにつぶさに見て、そのことを考えたと言われたのでした。God saw three things. 神様は次の3つのことを見たと言われました。First, he saw their afflictions, their sorrows, as they were forced to work as slaves under their taskmasters. 第一に神様は人々の苦しみ、悲しみ、追いつかう者の下で奴隷となって強制的に働かされている様子をつぶさにご覧になったのです。There was no one they could even complain to. 耳を傾けてその苦しみを聞いてくれる者などいなかったのです。Then second in verse 7, notice that God had observed their tears. 2番目に注目してください。第7節にあるように神様は人々の涙をご覧になったのです。Even our secret sorrows are known to God. 私たちの密かな悲しみさえも神様には知られているのです。Aren't you glad that He hears? Aren't you glad that He even hears your cries? 神様が聞いてくださり、あなたの叫びを聞いてくださるので本当に嬉しいではありませんか。 Then third, God says in verse 9 that He saw the persecution of their oppressors. 3番目です。9節で言われているように神様は人々を苦しめる者たちによって圧迫され、迫害されている様子をご覧になったとあります。He's a God with heart. He's a sensitive God. He's the God who cares for us, His people. 神様は優しい心を持って人々の苦しみにセンシティブであり、人々を心にかけてくださっている神様。Old hymn says, oh yes, He cares. I know He cares. His heart is filled with my grief. 古い賛美歌に神様は私のことを心にかけてくださる。神様は私の苦しみをご存知であるという賛美歌があります。You didn't sing. I don't either, but I give it to him anyway. Because of what he says then in verse 8, he says, look, so, because he is a God of heart, he says in verse 8, so, I have come down to deliver them, to rescue them from the power of the Egyptians. それですから第8節にあるように、それゆえ私は下っていき、エジプト人の手から彼らを救い出すと言っておられるのです。His heart is in it. God does care, and He will deliver. 神様の心はそこにあり、必ず苦しんでいるものを心にかけてくださり、救い出してくださると神様は言っておられるのです。I hope when we had prayer before, you did tell Him what the burden was on your heart. このお祈りの前にあなたの心の重荷は何であったかを神様にお伝えしたと。Because He will deliver. なぜなら神様は助けてくださるから。This reminds us that our Lord Jesus came down from heaven to deliver us, to rescue us. このことで私たちの主イエス・キリストが天から下ってこられて私たちを救い出してくださったことを思い出すの。He cared for us. He loved us so much that He gave His life for us, and in doing so, He delivered us from the power of sin. イエス様は私たちを心にかけてくださり、愛してくださったゆえに、ご自分の命を私たちのために差し出してくださって、罪の力から解き放ってくださったのです。Well, Moses learned a lot about God from that voice in the burning bush, and now he was ready. さて、モーセは燃え盛る芝の炎の中からの声によって神様について多くを学び、神様の命令に従う準備ができていました。God had prepared Moses. 神様はモーセをその仕事に備えて準備をしてくださったのです。He had trained him first in the courts of Pharaoh.
まずファラオの宮廷で訓練してくださいました。 And trained him on the backside of the desert. また砂漠の荒れ野で訓練をしてくださっていたの And です。 now God was training him beside this burning bush. そして今や神様はモーセを燃え盛る芝のそばで訓練されたのです。 Now Moses was ready for his commission. モーセはそのコミッション、使命のための準備ができたのでした。 And we see that commission in verse 10. その使命とは第10節で次のように言われております。 God says, therefore, important word, therefore. In other words, because of what I've already said, come now, and I will send you to Pharaoh, so that you will bring my people, the sons of Israel, out of Egypt. だからという言葉は重要です。というのはそれまで神様が言われたことにつなげて神様はこう言われたんです。だから今行きなさい。私はあなたをファラオのもとに使わす。我が民イスラエルの人々をエジプトから連れ出すのだ。Now notice how big this assignment was. Because God didn't just send Moses to be the leader of the Israelites. God also sent him to act as his ambassador to Pharaoh. これがいかに大きな使命であるかに注目してください。神様はモーセを単なるイスラエルのリーダーにするだけでなく、神様から使われされたアンバサダー、大使としてファラオのもとに使わされたのです。God took this little shepherd, nearly 80 years old, and said, I want you to be my ambassador to the strongest man in the world. 神様はこの、羊飼いであった80歳に近い男を捕まえてですね、呼び出して、そして世界の中でも最も権力の強いファラオのもとへ大使として使わそうというのです。And if Pharaoh refused to listen, God, would give Moses the power to force him to terms. そしてもしファラオが耳を貸さなかったとしたら、神様はモーセに力を与えてファラオが神様の言うことに従うようにしてくださると言ったのです。See, God moved Moses from shepherding sheep to the position of being God's man of the hour. 神様は羊の世話をしていた仕事からモーセを選び出し、神様から使わされた時の人としての地位に引き上げられたのです。Oh yes, there was some hesitation on Moses' part, but God deals with that, and Moses goes. もちろんモーセに躊躇する気持ちはありましたが、神様はそれをも取り扱いくださいまして、モーセは出かけていくことになりました。But Moses doesn't go alone. しかしモーセは一人きりで出かけたのではありませんでした。He goes with the knowledge that he has behind him and in front of him, beside him on all sides, the Holy God. モーセは自分の後ろ、前、横、どの方向にも聖なる神様がついていてくださると知って出かけていったのです。The God of history. 歴史の神様がついていてくださる。 The God with a heart that cares. 慈しみの心の神様がついていてくださる。 The God who can deliver. 御救いを与えてくださる神様がついていてくださる。 Now let me say this in closing. では結びの言葉として次のように言わせてください。 The same God who called that shepherd out of the desert to lead the people of Israel out of slavery. The same God who later called humble fishermen from their boats and other humble men from their occupations. He called them and told them to go to their families, their neighbors, and the uttermost parts of the earth with the gospel of his Son, our Lord Jesus Christ. この同じ神様、羊飼いを砂漠の荒れ野から呼び出してイスラエルの民を奴隷状態から導き出すようにさせた神様、後に貧しい漁師たちを船から呼び出して従うようにさせた神様、あるいは他の職業から神様の仕事に従うように呼び出してくださった同じ神様が主イエス・キリストの福音ゴスペルを携えて家族の者たち、近隣の者たち、また地の果ての場所にまでも良き知らせを伝えるために召し出してくださっているのです。Today, he calls you and me to service.
probably not to the uttermost parts of the earth, but he calls us to serve. 今日神様はあなた方や私を召し出して神様に仕えるようにと、おそらく地の果てではない場所へでも近くかもしれませんが、福音を伝えるために呼び出しておられるのです。And as he calls us, he tells us the same thing he told Moses in Exodus 3. そして出エジプト記第3章でモーセに命じられたと同じ命令を私たちにしてくださっている。And the same thing he told the disciples when he commissioned them in Matthew 28. そして同じ宣教命令を弟子たちマタイ28章でされているように私たちにも命令しておられるのです。He says, Lo, I'm with you always, even until the end of time. イエス様は言っておられます。見よ、私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいる。So let me say to you, ですからイエス様があなた方に命じられているのです。whatever he calls you to do, just do it. あなた方に命じられることは何でもするように。And don't spend too much time planning how you're going to do it. そしてそれにあまり時間をかけて計画などしないように。If he asked you to do it, do it. 神様がそれをせよと言われたときはそれをなさい。And he will then show you his plan. そして神様のご計画を神様はあなたに知らせてくださいますから。But when you do it with the certain knowledge and the full confidence that you're not alone. それをするときにあなたは決して一人ではないということを知り、十分な自信と知識に満たされてそれを行いなさい。He's behind you. He's in front of you. He's beside you on all sides. You're not alone. You're never alone. イエス様はあなたの後ろを守り、前を守り、横を守り、すべての方向からあなたの周りを守って共にいてくださるので、あなたは一人ではありません。いつまでも決して一人ではないのです。I was thinking about something to sing. Could have sang No, Never Alone. That'd be a good one. There's another one. Mike, you could just stay seated, but turn to number 670. 670. 607. Make me a friend. You're going to discover out there a lot of weary, sad. So the serving may be just carrying the sunshine when the darkness is rife. Their lives are dark, unfulfilled, they say. They have all kinds of ways of describing their piteous life. Your job, make the sorrowing glad. Make the sorrowing glad.
make you a blessing out of our life, out of our lives. Can Jesus just shine forth out of our lives? Make us a blessing. Second verse. Tell the sweet story of Christ and His Son. Tell of His power to work miracles. Others will trust Him if only you prove true every moment you live. Make me a blessing. Make me a blessing out of my life. Dear Jesus, touch me. Make me a blessing. Notice the final line of that second one you just said. Second verse, the final line. Others will trust Him if you just prove true every moment you live. Your life has to match your words. That's hard. It's calling you to service. It's service. Give what was given to you in your need. Third verse is nice. Give as was given to you in your need. Love as the Master loved you. Be to the helpless a helper indeed. What to your mission be true. Make me a blessing. Make me a blessing out of my life. May Jesus shine. Make me a blessing. Oh, Savior, oh Lord God, our Father, yes, you've called us to fulfill a mission that you have for each one of us. Spread the good news. Somebody told it to us years ago. I remember when Jim Davis took his Bible and he showed me that I was a sinner. And that God loved me even though I was a sinner. As a matter of fact, he said he sent Jesus to die for me and for all of us, pay the penalty for our sin, while I was still a sinner, while we were still sinners, while we were still enemies of God. Oh, Father, help us to remember that always. And take that good news that saved us to others we meet in the highways and byways of life. Make us a blessing. Pray in the name of Jesus.